So good morning, good afternoon, good evening. Depends whenever you come across this video. Welcome to Glory Kitchen, AKA Lady Medemede on TikTok, Facebook, and YouTube. Spain oye oye. Spain oye oye. For the benefit of those wey go come across this video, I'm going to talk about Spain. To be precise, I think they said it's Bilbao. Let me confirm. So it is Bilbao. Wetin happen, and e go still happen for another place. Wetin happen to this our brothers, this family wey dem dey chop aduro money for Bilbao? Una know say for Bilbao for Spain, if you be single, you be just be, you no get family, you no get pikin, dem go dey pay you 900 euro. So if you be person wey get family, e be like say the money e dey turn turn. So these people now, because dem be lazy youth, wetin dem do? Dem don already get paper for the countryside o. Dem come go carry their paper, dem go hide am. Then dem come say make dem do another kpale come from there, from Nigeria with another name, and dem come forget say your thumbprint will speak for you. You can only deceive European ogbalegbe for some time. You no go fit deceive them finish. So this story now, this person now, e don enter one chance. So for those of una wey dey chop pikin money, or wey dey this situation, wey say this man do am, you wan still do your own, it's better make you gbaga. Wetin dem do? Dem come go carry this Nigeria kpale, you understand now, the fake one wey dem do come from Nigeria. So when dem come carry am, another thing, everything, dem come carry am go where the countryside dey. Dem come talk say dem be Idari because of say dem dey find the yobo yobo. When the yobo yobo go come now, which is the money of the Bilbao city, dem come carry the money, channel go another place for Spain, go buy house. Fantastic. Dem come go buy house for another place. When dem come buy the house now, so dem come dey collect money from government take dey pay house. That is why when I go dey talk say you no fit use government money take buy property for abroad. Government dey help you because they want make you use the money take take care of yourself. If dem give you money, you use am take go buy property. That property na still their property. Dem go seize am. You no fit do anything. You understand? So this woman, instead of her to carry that money go house, make e go dey use am take dey do something for her. So e wan buy something for abroad, make e for still use am take dey body shame people say, "I get house for Nigeria, I get house for abroad. Na by work, na by this." Now the woman come go, he with her husband come connive. They come use their real document take buy house for the countryside. If at all you wan do such thing, na somebody wey una know say e dey work, na e suppose to put paper for that house, no be una name. The name come dey work for the house. When dem come thumbprint them for here, dem come say make dem come still go use the thumbprint come take do confirmation for the other side. Dem come still say na the same person. Na government come call for them. Dem come collect the house, dem seize am. Dem come carry motor wey dem dey call van. Dem come give them, knack them akpako, kpaka. And the fines now, dem say na thousand, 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 thousand. E come plenty for the years wey dem don spend for the countryside. Dem calculate everything. The money wey dem first eat, the money wey dem dey eat now, dem come say make dem vomit everything. As dem no see am vomit, dem seize the house. Dem come go say make dem go gbewe for Kirikiri. So if you dey that level now for this Europe, or you dey think to do that way, please, it is me, Mommy Kitchen, wey dey give the right update. Dey tell you say road no dey there, Oderiba. That money, how for you to fit get am? Either you find person wey go give you name wey dem dey call prestanomo. E go borrow you their name and their document if they can do it for you, because those people dem go still buy. Or you carry the money, you carry am go Nigeria, go use am take do something back home. Una no talk say una wan stay for Nigeria, everybody go go back home. Why are you buying property again for abroad? I no understand una. I remain your honorable host, Glory Kitchen. That woman wey dey talk wetin una no wan hear. That woman wey dey talk as e dey be. Make una get sense o, for people mistake o. Thank you and God bless. Don't come for me. I'm only telling you the facts. Speaking the facts.